Halo, beta Heri. Beta akan sharing tentang buku Divine Direction. Ini bercerita tentang keputusan-keputusan yang katong ambil dalam hidup. Ini buku cerita tentang bagaimana katong mengambil keputusan-keputusan yang besar atau keputusan yang kecil dalam mengubah katong punya hidup. Yang beta dapat dari ini buku adalah yang pertama, sekecil apa pun katong punya keputusan, sekecil apa pun keputusan yang katong ambil dalam katong punya hidup, itu menentukan apa yang akan terjadi nanti. Jadi setiap keputusan-keputusan dalam hidup tu, kalo misalnya dirangkum jadi satu, itu menjadi katong punya suatu cerita hidup. Selanjutnya adalah, mungkin ini, dalam setiap katong punya keputusan-keputusan hidup, itu ada, dalam suatu katong punya permasalahan-permasalahan dalam hidup, itu ada permasalahan-permasalahan yang membuat katong akhirnya terpuruk dan sonde bisa bangkit lai. Tapi dalam ini buku beta belajar bahwa mungkin katong sonde bisa mengubah katong punya masa lalu, tapi dengan katong mengambil keputusan untuk bangkit dan memulai sesuatu yang baru, mungkin katong akan merubah masa depan yang lebih baik. Contohnya ke misalnya, kalo misalnya ini beta mengambil keputusan untuk hari ini beta merokok, masa depan apa yang beta akan lihat nanti? Mungkin beta akan melihat suatu masa depan yang nanti, yaitu masa depan yang beta sonde akan sehat di hari tua. Nah, itu keputusan-keputusan yang kecil, tapi sebenarnya itu keputusan yang penting. Ya, dalam mengambil setiap katong punya keputusan tu sebenarnya penting untuk melibatkan Tuhan, karena memilih untuk percaya kepada Tuhan itu pun suatu pilihan. Nah, dalam suatu pilihan tu katong sonde bisa melepas, sonde melibatkan Tuhan, karena dalam keputusan tu kalo katong mo tau keputusan itu baik atau sonde, itu perlu katong melibatkan Tuhan di dalam. Yang paling jelas adalah beta selalu hati-hati dalam mengambil setiap keputusan. Sekecil apa pun itu keputusan, beta selalu berpikir yang lama, kira-kira apa yang akan terjadi kalo misalnya beta ambil jalan B misalnya. Nah, itu membuat beta akhirnya, oh, ternyata kalo beta mau melihat beta masa depan yang lebih baik, beta harus sangat-sangat berpikir untuk mengambil sebuah keputusan. Mengapa katong anak-anak Tuhan perlu mengambil suatu keputusan yang baik? Yang pertama adalah katong tujuannya hidup sebagai anak Allah yaitu memuliakan Allah. Nah, dalam setiap katong pung keputusan, contohnya seperti yang awal tadi beta bilang, kalo beta memilih merokok, beta akan punya masa depan yang kurang sehat. Nah, apakah ketika beta kurang sehat dengan latar belakang beta merokok itu beta memuliakan Tuhan? Itu kan sonde. Nah, makanya kenapa katong perlu berpikir, karena katong anak-anak Allah ni diciptakan untuk memuliakan Tuhan. Nah, sehingga ketika katong mengambil suatu keputusan hari ini, itu membentuk katong punya masa depan yang mungkin katong akan cerita kembali dan itu memuliakan Allah.